Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphai ou. Akhe tini yo nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya bidesh yo tongnai rao no sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Chung joto sipai ye tong ou, chini Bru ni history ktorther, Raichak, Raiksom, brao no chung joto si ou. Brao khe raja ni dasi rao se, tini chini Bru ni baoh panda wo le seingrao se. Brao slái tophlai ye samung tangmai nai keha pho kroi. Brao se tini yo raja ni dasi ong ye, krokhloh khaoh ye tini yo kaham hamya pho brao se rokha khe sao ye tong ou, brao se berai cha sao ye rokha khe naima le. Brao ni mmung wo chung statue kai la naima, tini krung ye chini Bru ni thing yo khomota kroi. Abo chung khomota kroi mo ye chung chini Bru ni history no chung tuisa ye toimai ya ni karon wo TTAADC government rao khe chini Bru no betha khe maya ongja ye. Tini chini Bru ni bislái yo, Bru rao se nijer ni jati ni history no statue banao mai ya pho chung banao ye ri nai hing ye brao chung no maya ong ye Khumulwng wo statue banao ha. Abo dei yo no tini nokha sa 22ma March tal bosi saisi ni bosi 25ma wo sing khe abo statue no inauguration pho no brao khelai ha. Akhe abo brao inauguration khe thing yo chini Bru ni Raichak Reang, Raiksom Reang hingma le kma pai ye no thanng ha. Rai Kchaoh, Rai Kosom khe no ong ye thanng ha. Akhe aboro wo tini yo chini Bru ni history Raichak Raiksom le kma ye se, Rai Kchaoh, Rai Kosom hingmo no se tini je thing zaga history yo pho ka ye thanngnai ha. Are ong mi, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, ake nching yo chini raja, Bru ni raja gbangma chákhlai phaimo tong ou. Himba tini yo le chini Bru ni mmung wo lo mmung phaslai lapai yagmo ni tate wo Tripura wo chini Bru ni raja kroi kha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Chini Bru ni history wo nai nai ha sing khe, tini chini Bru ni history wo le keha se dak dak se chini Bru ni raja ni mmung le kroi kha. Tma bo ye kroi kha ong thanng mi, taoh wo bo Raichak Raiksom pho, tini yo nung ang le sikhouh Raichak Raiksom hing ye. Himba chini msu bsa bora rasi rao le Rai Kchaoh Rai Kosom le Bru ya hingmo ma se brao le si thanngnai ha. Abo dei no chini Bru bosuh raja chása phaimo ma, bo Rai Kchaoh Rai Kosom hing ye mmung slái dei slái dei bai khe par slái khe tuiphaimo ni tate wo. Tini yo chung bsa rao le chini Bru ni raja sei hing ye chung le silamai si ya, takhu rao mkhu rao, ma rao pha rao. Are ong mi, tini bo inauguration khe thing yo, Raichak Raiksom ni statue banao ye Khumulwng wo inauguration khe thing yo, chini Bru ni lekha krung krung public rao saikhouhmo jati ni mma, jati ni mpha ong nai hing ye chung saikhouh ye hoihmo, election somoi yo chung jai khe hoihmo brouh. Chini EM song, chini IB EM song, ata EM song, ata MLA song pho no bo program wo tongsoing ye, mnoi ye, saih dei khe ye enjoyment khe pai tongmo chung nuh ou, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Himba brao nching yo, bo program wo, bo le Raichak Raiksom le ong ya, bo le Rai Kchaoh Rai Kosom se hingmo ma wo de brao ba support thanng ha pho no samai ya. Tma ni karon wo brao ba, bo Raichak Raiksom hingmo se bo le Rai Kchaoh Raiksom khe le spelling chaya se hingmo ma brao ni mkhu nching yo tma ba ye baihkhouh ya ongphi tong. Abo chung sisouh ya, abo chung samai ya. Brao nijer pho Bru ni bahaing, Bru ni mthui ong ye tongnaima wo. Tini hamsuh ha kona tongnai rao, tini bahcha ye samai ya, si ye tong pho samai ya ong ye tongnai gbangma tong ou. Are phi pho, mkoih pa ye, si ye samainai rao pho se tini yo nai nai ha sing khe, boro wo maha objection khe ye, aboro wo Rai Kchaoh Rai Kosom banner wo pho se ong ye tong ou, abo no jora pho slái ri naima khe samo rao pho, maha pho chini khunju wo hahphai ya, WhatsApp rao pho naisao nai mi, interview rao pho no maha pho brao sakhlaimo kroi ong ye tong ou. Are ba ye, takhu rao mkhu rao, chini Bru le ake nching chini Bru ni lekha bu poing chápai phi khe ha khe, chini Bru ni joto suh history bu being seih la ye bodei khe ye lo kma ri phi ha sing khe, taoh wo jora wo le chung chini krung kmai tong ha hing ye chung asa ye ma tongmo jora wo pho se Rai Kchaoh Rai Kosom hing slái yag phnang kha. Hojagri no bu Hodaigri hing slái yag phnang kha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Bodei bai bodei bai khe no chini Bru le kma pai nai ha, chini Bru ni history le slái dei, slái dei, slái dei bai khe ye raja tongmo no lo mungpha slái slái yagmo dei. Taoh wo jora wo je chini Bru ni krung kmai ong ye tongnai rao objection khemo kroi ni tate wo no, bodei bai khe taoh wo jora pho no slái ye hoih ya ha, kma pai ye thanng ha. Are ba panda wo chini bromnang ata EM song, IB EM song, ata MLA song, nrao ni khaphang wo je tongmo bo Raichak Raiksom hingmo ni kautma wo, nrao interview la ye, nrao lugo proja no sasphai ye khnari mai ha sing khe ham nai. Tma ni karon wo, tma ni ortho wo, nrao le bo Raichak Raiksom hingmo ma spelling chaya khe phi, tphi pho nrao le phruh khe nrao le naiphi ya, bo program wo attend khe phi tongmo, nrao le ma pho the pho saphi ya. Tma ni karon wo nrao le chup mphi tong, Abo no baro panji no sakhouh ye, nrao chup ong ye ma tongmo ni ortho no pho sakhouh ye khnari mai ha sing khe hing ye, tini yo nrao no pho request khe ou. Nrao se judi bo Raikchak, Raiksom hingmo no spelling chaya pho kau kroi, Raikachak, Raikosom tong pho kau kroi hingmo mani kautma no pho nrao press meet dei khe de sa khnari nai, interview dei khe de la ye sa ye khnari nai. Nrao ni khunching yo khnamo ha sing khe, chung baro panji pho no, chung pho no maha pho no samai ya, chung pho no khna ye no namchu ou, chung joto pho no naipai ye tong ou, himba tini jora wo nrao maha pho sakhlaimo kroi ba ye, uaingsouh ye, nrao ni somoi ktha mi sing khe, nrao sla mi sing khe, bo Raikchak, Raiksom no mung slái yagmo ni karon no sakhouh ye joto baro panji no khnari mai ha sing khe hing ye, nrao joto no ang request khe phi mi sei. Ong khe joto proja rao no pho no sirimchumo khe bo se, buskang wo le takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, chung joto pho bodei khe chini Bru ni history rao no slái yagmo sing khe, chung joto pho bahcha nang nai. Tini yo chung yasku bahcha ye, yasku malmai dei nrao pho chung yak solai solai khe chung bahchalai nai se. Bodei khe le chung phruh khe tongsi ya nai ya. Taoh wo le chini raja gbangma chasa phaimo rao loh slái pai ya pho chung phruh khe tong khou. Taoh wo jora wo Raikchak, Raiksom slái phi ya pho chung phruh khe tong khou. Hojagri no Hodaigri slái ya phi ya chung phruh khe tong khou. Bodei khe mang khe chung phruh khe tong tong sing khe takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, chini buskang wo le chung le mnakma no klái ye tong ou. Samungha mkoih kmai, samai nai, suhmai nai, lekha krung pora krung khebu Roman script ba panda wo, Kokborok recognition khe naima ba panda wo road block khe thing yo busy ongpai ye slah ya ongpai tong mi bo, se inauguration khe thi rao bo phai slah ya ongphi ha khe, je samai nai rao bo phruh tongphi ha sing khe, bodei bai no chini history le kma pai ye thanai ha hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Are baoh ye ang samo chaya thanng sing khe nrao ano khoma khe di, judi se nrao comment khe di, chini EM, chini MLA ong ye tongnai rao tma ni karon wo bo no phruh khe ye brao ongphi ma tong mi. Tma ni karon wo brao le chup ongpai ye ma tong mi, spelling chaya khe ye mistake khe phi tong pho brao kauthai bo sa rao yangmo le tma ni karon wo sa rao yang mi brao. Jati se brao no chini Bru jati manang se brao no election wo chung pai ri ye ri ou, chung se elect khe ou jati ni mphang wa nai, jati ni mani wa nai hing ye. Tini chini jati ni sahka wo bodei ong tong phuh le brao le tma ni phruh khe tongphi. Chung public rao pho brao no nai nai nang ou, chung public rao brao no pressure khe nai nang ou. Are baoh ye chung naisao ye tongnai, nrao interview khe ye nrao sakhouh ye khnari ni ongthou. Khakchang ha nrao joto nai tongnai.